Neni külem lanurtem, asenoki sarasadema ataba ama Tsüngremi anogo tajung moatsüogo, mapang tajung moatsüogo, iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Maneni taong nung nungi tenzüker külen asenok ajak külemi longjemer event kaken kaken ta agiaodang asenok ajaki asenok madak Tsüngrem teyari aser Tsüngrem temoatsü tentsü asoshi asenok ajaki sarasadema atalini ta asüba ibaji ka mezüngbuba nung lemsateper. Ya dang shinera joko küm aika munga arur mulu ashiji nungtep, asenok ajaki mulu ashiji nungtep tetezü meteter alitsü. Anungji dang taong nung ibaji kecha rasa mali, saka asenok nem kechi sempet agütsü lir, iba sempetji Tsüngremer sentsüwangshi asoshi asenok ajaki amshidi ni ta asüba, aser maneni dang asenok iba mapang ya asen nem sempet agüja alibaji, ibaji mulutetba mapang ka südi ni ta ibaji ayongzüker. Tang nungi tenzüker, event kaken kaken ta agiaotsü, tang nung asoshi event ji mezüngbuba nung debate alitsü. Aser debate temer külen tanabuba nung quiz ta alitsü. Anungji tang mapang nung, asen moderator Mr. Sendiabang pa nem mapang benanga agütsür. So sorry. Mezüngbuba nung aji event jagi maodang, iba sentong tenzüka sarasademtsü asoshi asen sanaker dang asüngdanger. Good evening. Sentong tajung asoshi pelar, asen tsübur, aser asen arogobur ya asenok ajak atema sarasademtsürar, aser nenok sempet koba tajung Tsüngremi moatsü, ibaji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi amshiba anogo ana, asen lanurtemi agita amungbaji, nenoki iba sempet ajanga Tsüngrem sentsüwangshitsü sarasadema renema ta dang ni tenüngsang agütsüdi. Kodaker Tsüngrem, onok ajak Kibuba anema yutsür külen, taong nung iba sentong den tentettsüsa nai moatsüogo. Sarasadema aliba mapang tajung nai onok nem asangsang benarutsüdang ne tenüngsanga iba sentong tenzüker, ne teyari aser linyaba lidaksener. Süngkoben arogo nung, küm nungi küm, lanurtem jenti moatsür, aser yamaji lanur moatsüba dang masü, saka yimya balala nung, sempet tajung bener külen nai iba alima yok. Aser item sempettem, lanurtemi mesamadaktsü, mapang ajunga nung ne sentsüwangshi asoshi amshiba angudang pelar, aser ne tenüng asanger. Alima kanga dang tebenja lima ka nung onok alir, aser iba tebenja lima nung alidang, onok sempet ya remseptsütsü asoshi temeneni sentong asa meyang jenti yanglur. Tanü Kibuba, ozü süngkong menang aliba lanurtemi, item temenen tasa, parnok sempet remseptsütsü merangdang, parnoki ibaji wazüka yutsü, aser kümküm kümküma iba sempetji jangrua lidaktsütsü tanela ka, maneni jangrudakjang ni ta sarasademer. Temeneni atidangdang, mesüdakdang, ma nunga ta shitettsüba, tanela tashi, lanur shi anem agüjang ta sarasademer. Yamaji Kibuba, kümai kadang iba molua shijin rongtep, ne sentsüwangshi asoshi nai agütsüba sempet amshiba, anogo ana asem arur, aser iba ya ajanga, arogo nung lanurtem sempet aika dang molutettsüogo. Taküma iba, arogo nütsüngsaba omen nung, amendaker külen koba, molua shijin rongtep tang nungi tenzüker, sentong ajak Kibuba nem bendanga agütsür, lanurtem koi nangkadi, iba sentong nung shilem agitsü asoshi lir, parnoka nai moajang. Parnok nai ajungketang, pei sempetji tajungtiba nung amshia, Kibuba indang sentsüwangshi asoshi asütsü. Pei kiyonger konangji masü saka Kibuba indang konangji bushitsüsa, nai parnok nem iba temoatsü agüjang. Yangi yariteptsü asoshi, parnok organizing committee aser officers aser youth pastor aser executive nung züngsemtem. Aser talisa teroktepa balala nung alima yimya ka ama to tendangtsü asoshi shirnok shimteta lir. Parnok nem tematiba shisatsü agüjang. Aser parnoki tajungtiba nung anepalua iba 2025 molua shijin rongtep sentong ya temang aotsü nai riangma. Sentong nem ajak ne kübok nem amokja. Iba anogo ana asem amongdang, yimti nung, talisa arogo nung, Yangi tetidang akümtsüba aliba asen arogo sannüker, youth pastor ya anir külen office bearers tem, taonung iba debate nung judges tem, aser lanurtem kuinaka taonung iba sentep kilung ya itogo, nenok ajak dang Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok ajaki yongya süta aliba ama melua shijen rongtep, asenoki literary competition ta sa jaru, aji taonung nungi tenzüka aotsüba lir. Anungji ni amanger lanurtem ajak kümshia ama do, tejangraba tulu nung, nenok ajak kanga excited sa arua agi yangi mena lir ta amanger. Taonung iba debate indang topic ya kanga dang heavyweight ka lir. Iba debate indang topic ya, aser kanga dang interesting. Sati kati oar külen oda items onsara, koba anga bener marur ta iba süba ya na, ibaba, oda coverage ibaba topic ajanga ya, oda area aika cover aser ni amanger tanü asenok lanurtem ajak iba debate nung atenba ajanga ya, lesson tajung aika bener arutsü, aser taküm nung shisadangtsü o, tebilemtsü o, tarok aika angazüker aotsü ta amanger. Topic ji ibaba ya lir, Nagaland nung, Nagalima nung aliba arogotemi loktiliba aser yimten yimli tebilemba nung shilem agitsü nüngdaker asü. English agi, Should churches in Nagaland play a more important role in social and political issues? Question mark tulu lir aji. No. Ni bilemer iba onük ya committee purtem ya kanga dang talangka bilemdanger, arok aroka shisadanger ang bener aruba litsü ama ya bilemer ya. Kechiba ta sür mela ya, kengkem shibai metet issues tera sensitive kar bener arutsü aok nung oda taonung ya. Na, NLTP ama, mesüra Naga political issues ama, na. Saka asenok ajaki, let's have an open mind, and then, ibaba nungji shilem tajungtiba agitsü merangdi. Social issues, asenoki tanü asen Nagalima tensa reprangdang amala, social issues tem balala agi sünga lir, poverty, sensa putia, dang example kar, domestic violence nung, abuse nunger ama, na drug addiction nunger ama, political issues tem reprangdang amala, corruption nungi anir külen aji power abuse asütsü akok, infrastructure development asütsü akok, human rights nunger issues asütsü akok, ta item amalaji aika asenoki ajangshia arudar aji. Aser tanga amala tensa ka nung ya, item amala, item ya real life issues tem ano ya asenoki ajangshia aruba tem ako ya. Real life issues tem address asütsüba. Na. Mesüra mela, shilem tajung agia bentettsüba atema, asen Nagalima nung aliba arogotem ya tongtibang shilem agitsü nüngdaker asü masü ta. Na iba ama topic ka ya, abiteta bener aruba ya kanga dang junger. Ta aser külen ibaba ya tang asen tensa nung, odang asen tensa den ya kanga dang tapet ta asüba nibo amanger aser ni yamaji bilemer. Acha, taonungji debate competition ako, saka, ya ashitsü ti masüba agi ashir, moderator ka ama, asenok public platform ka nung jembir masü, asenok youth ministry ka kübok, taser arogo ka kübok nung ali asenok taonung iba competition ya alir asünung, tejembir ajaki oda kati ka akümtsübutepa, na, mutual respect nung, taser discipline nung, language tajung amshia, na, asenok statement jibo boldly agütsütsü, saka item amala etiquettes tem amshia asenoki shilem agidi ni ta asübaji tama ayongzüker, ashi oaji jembia odangji, oda issues karbo bener arutsü ako tera sensitive, mesüra mela ji contradict sa attack süteptsü debate yimya dang asünung, na, aser aji rebuttal sa agütsüteptsü aji, saka iba ama juncture ka nungji asenok compete asüdangji kati ka den toktepdangji asenoki temulungjang nung ayutsübaji, nisungbaji masü, nisungbaji attack asütsüba masü, saka asenoki parnoki agütsüba arguments temji, asenoki example, real life examples tajung bener arua, facts bener arua, logical reasoning bener arua, asenoki parnoki na arguments temji challenge südi ta asübaji yangi tejembir koika lir, nenok ajak dang iba kaji, iba o kaji shisemer aji. Iba debate aliba ajanga tanü nung ya asenok lanurtem ajak ya lesson tajung dang bener aotsü, shisadangtsü tebilemtsü tajung dang bener aotsü, aser ni amanger ibaba debate aliba nükjidong ya ibabaji asütsü ta ni amanger aji. Tang debate medenzükdang, tamasa ni asenok judges tem kaken kaken ta introduce südi, tamasa judges tem, tejak tejendanga aji, tangarbo malia. Mezüngbuba nung, Dr. Yutsüng, pa ya asenok ajaki meteta lir, Model Higher Secondary School nung principal liasü, aser tang ya director Shisalen Riju nung. Tanabuba nung Mrs. Sashi Kukla, Assistant Professor, la ya Geography Department nungi Fazl Ali College. Tena asenok taonung atema tena judges asütsü aji. Anungji nena i mulungra bangla noktaka ken tejak sayutsü mepishir. Asenok ajaki taküm agizüktsü, aser taonung atema nena atema special seat table ka renemtsü lir. Anungji nenati yimli bilema idakji tuagi amentsü mepishia metetdaktsür. Acha, tang asenok block shia nungi contestants tem, debaters tem, stage ya atutsü mepishir. Parnok ajak agi atudang asenok ajaki taküm agizükdi. Motion bur yang nungi tenzüker menang, 1, 2, 3, 4. Aser against burji kinang left side nung ya amentsü mepishir. Parnok debaters tem ya serial number bo already parnok draw sa adoker. Anungji parnoki nang serial number ji meteta lir. Ano parnok ya ken jungjunga introduce südi, nisung shia ya. Taser ni nenok tenüng ajadang, nenok ajak kaken kaken ta noktaka telok dang tejak sayutsü mepishir. Mezüngbuba motion group nungi Mr. Dali Nüngsang, Miss Jatina, Miss Imlikala, Mr. Tiasenep. Anemertem nungi, mezüngbuba serial number 1 ji Imnarenla, Talisenep, tasembuba nung Purwati, pezübuba nung Maongmenla. Parnok taonung atema contestants temji yamaji alitsü. Tang criterias tem kar lir, rules and regulations tem, asenok yaküm koma agia arogo, yamaji nang taküm aji committee pur ajanga yamaji shiok nung, saka na reminder ka ama ano ken ni zünga metetdaktsüdi. Tejembir shia nem minute 3 dang agütsütsü, jembitsüba asoshi. Aser minute 3ji sir külenji points agütsüba temjibo, itemjibo invalid asütsü. Points table-i, score sheet-i maitsü aji. Ibabaji mezüng ka minute 3. Tanabuba nung minute 2 aser ata, 2 minutes 30 seconds sülen ya warning bell ka atemtsü. Aji asenok yangi metemer committee pur maongbai bell ji atemtsü. Asembuba nung group anaprongla nungi serial number 1 baji group leader asütsü, aser round ka dang alitsü asenok ya, round ka dang alitsü. Aser külen ajak jembizüker külen tatembang nung sum up asütsüba atema, summarize asütsüba atema, group shia nungi, motion nungi serial number 1, against nungi serial number 1 ta, tena nemji minute 1 ka mapang agütsütsü, summarize asütsüba. Idakjia temetettsü kaji, ibaba mapang temjibo, parnok ya Iba bajibo joko points tasen bener arua jembitsüba masü saka kechisa jembi arogo itemji summarize sa tebur junga tembangtsüba atema dang lir, aser iba bajia points table-i maitsü ta rules and regulations, criterias temji yamaji alitsüji. So, all the best. Ni moderator ka asüngua, joko tang nungi mapang lapoktsübaji akok tashi aser ni takta intervene masütsü merangtsü, saka tejembir shia kia pei sasa, self discipline nung control sa, ai debate ta aser kokner tashi to shibai metet kangangbo aji brake fail asütsü akok, steering fail asütsü akok, direction tailen ya osa akok nai. Tai iba ama mapangji oda mindful sa nenok ajaki, aser mapangji respect sa, nenok tasü ita nisung ajaki pei points ji agütsütsü ayongzüker, tang nungi tenzüker külen, serial number 1, motion nungi 1, against nungi 1, motion nungi 2, against nungi 2 ta parnok ibabaji follow sa jembiyong aotsü. Tang debate atema, iba debate atema serial number 1 mapang lapoktsür. Yangi tetidang akümtsüba aliba onir, tetendangertem, aser yangi külem amangba purtem. Nagaland nung aliba arogotemi loktiliba aser yimten yimli tebilemtsü nung shilem tongtibang shilem agitsüla nüngdaker ta pusemtsü asoshi nokdaker. Asen Naga lima ya reprangdang aora tebilemtsü jenti lir. Sensak tia nungi shir, telungbur raraba, raratepba aser liba lirutsütsü teraksa jenti lir. Iba ama tamang tensa ka nung arogoji Israel nunger Egypt lima nungi lenani adokdang, lenaniba mi tongshi den atishitettsü akok. Election tsütsülen ajidangra NBCC 1973 küm tenzüka Clean Election Movement tenzükba ajanga yimten yimli nung tim masüba mapatem nokdangtsü merangba kuli asenoki angutsü. Ano arogo nungi jakzüka aoba teloktem, Forum for Naga Reconciliation, FNR, aser Naga Shisa Hoho Prayer Center amalai Naga lima nung telungbur raratepba mesüra parnok tsüngda azü tokshitepba anendaktsüba kuli asenoki angutsü. FNR telok indang 2009 Covenant for Reconciliation-i Naga factions balala tetsüngda longjemdaktsü yimjung adokdaktsüba kuli tejangja lir. Tasembuba nung arogo ajanga loktiliba nung temelenshi bener arutsür. Naga lima nung ya chidiyongtiba indang tebilemtsü kanga tulu lir. Aser ano talisa lanurtem iba ajanga taküm raksar. Küm ka nungi ka ta reprangdanga arura arogotemi sentong balala ayongzükba ajanga chidiyongtirtem tanela aser taküm tenzükba kuli tejangja asenoki angutsü. Tatem saodang asen arogo dangi arudi, süngkumen yimten yimli aser loktiliba tebilemtsü nung asen arogoi tongti shilem agiba asenok ajaki angashia ngua aser kuli süteta lir. Süngkumen nung chidiyongtirtem asoshi detox camp ayongzükba nübur jenti taküm aser tanela kümzükba kuli AAS ya lir. Ano tawa MMC kari alidanga tena arogoi asenok, asen arogoi rongsen tsütsülena yariogo. Aser mission mapa balala inyakba ajanga süngkumen nung aliba nüburtem dang masü saka tesem balala nung aliba nübur jenti yariba asenoki kuli angutsü. Anungji item ajak ya angashir aser ano tenük pei tenüki ngur dena, arogotemi loktiliba aser yimten yimli tebilemba nung shilem magitsüla ta anemertembo, tamendakdak makai anüng nung ki aser den sako ta shia kü yangji atemer kanga pelar. Yangi tetidang akümtsüba aliba kü onir, kü tetendanger aser külem sendeba aliba lanur tajungtem, nenok ajak dangi ni kongtsütsü tajung salem abener. Ni tao nung asenok debate nokmen nungji ajemdaker, iba ya Nagaland nung aliba arogotemi yimten yimli aser loktiliba ren nung kenyongi shilem magitsüla ta anema akanga akanga nokdaker. Kechiba ta süra bangla loktiliba ren aser liba liru mesüra bangla arogo iba ya kenyongi balala aser shilema balala lir. Kechiba ta süra arogo ta südang yabo tamanger aser lokti nisung ka taküm nung tamang indaktsütsüba atema koda ser spiritual aspects leni anir arutsüba ta asüba yaka lir. Saka kodang loktiliba ren aser political system ba yangi arudi, iba yabo ozüng nung dang alir, aser ozüngi dang anir, aser iba ya meteta aser memeteti kenkenbo aibelena taimena tokur alir. arogotemi shilem magitsüla kechiaser lokti libaren aser yimden yimliden arogo inyakyim ya kenyongi balala aser maparen timba ka nung balala alir. Iba ya ajanga yimden yimli mesüra bangla lokti libaren nung tensema alir nübuji arogo nung kodanga meshimer. Yamaji ano arogo nung tensema alir toklak tenzüker imalatem ya kodanga yimden yimli yimsüsüba menden nung mesüra lokti libaren nung tebuti ka mekümdaktsür. Yimden yimli ya lokti anitsüba atema takang yur dang, takang aji fine asütsü. Takang yur dang nüburtem anir, aser ibaji ajanga dang lokti azüoka liteter. Saka arogo ibo sarasadema kidang yarir, temeim sayutsü, tatok agütsütsü ibaji dang anishiteter. Yimden yimli tebilemtsü ya sarasadema agi makoker. Kechiaser shisatsü aser tekolak nung kechi bilemer aji agi dang loktiji tejakleni bener aruteter ali nungji, kodang Nagali nung aliba arogotemi yimden yimli tebilemtsü nung kanga dang important agütsüdi iba nungji tamakok alutsü ta asüba aji ashisemer. Yimden yimli tebilemtsü aiben, takang agi dang anir aor na loktitemji koda sarasadoktsü nüburtem pei tia harbo nüburtemji koma her tajung leni anitsü, lenmang tamajung leni oya aliba koma ser anir arutsü mechi nungji parnoki takang yur iba nungjagi fine agitsü na imaji asü nungbo timtemerenshi agütsütsü ta asüba ayur. Saka kodang arogo ta asüdi arogo ibo temeim agi tangatet agütsür aser tatok ka nung ka tatok agütsüteptsü indang sayur. Temeimji dang masü saka tanela spiritual aspects nung koda ser nüburtem pa mangtsüba asoshi ta asüba nung teranglokba ya lir. Yaoda jembi aodangji, shidi süra bangla arogo ya, mesüra bangla Tsüngrem ya, BJP Congress nera malaka masü süngdo. Anungji arogotemi ang political system mesüra bangla lokti libaren nung kenyongi tongtibang magütsütsüla ta shisemer. Nenoki oa reprangdang ang Laishiba nung, Rom 13 ka nungi 7 aser 24, 2, 11 nungi 17 tashi nungji azüngdangji, arogotemi yimden yimli nungji sarasadem mesüra shisatsü agütsütsü alitsü saka idakji kodanga arogotemi shilem tulu agitsüba indang shia mangutsü. Ano aji dang masü Nagali nung, Mokokchung nung ta shiba masü saka Sendeba lir ajak dangi mezüngbuba nung Khrista temeim salem abener. Tanü ni yangi Nagaland nung aliba arogotemi lokti liba aser yimden yimli tebilemtsü nung tongtibang shilem agitsü nüngdaker ta pu küma nokdaker. Oa nemertemi points aina ka dang shiogo saka item ajak to nibo ka danga hao ta masür. Kechiba ta süra arogo ta asübaji center point ka lir, nüburtem asoshi. Aser arogoba jagi guidance magütsüyang nüburtem ayatai tiai aizübaji anasa nung dang lir. Aser ibaji dang masü Nagaland, we all know that Nagaland is a Christian state. As a Christian state, parnoki, arogotemi aser churches temi asenok nem guidance ya agütsüba ajanga jidang social nung süshia aser political conflicts nung süshia item ajak nungji resolvement ji bener arutsür. Kinang olungjagi arudi. Mezüngbuba nung asenoki arogo ta asüba tetezü ya tama angateti. Arogo tetezü Yisu dangi aruba purtem dang aser pa dak amangtsü telemtetba akir alirtem dangji arogo ta ajar. Mati 28:19 nungi 20 tashi nungji reprangdangang. Yamai shia lir. Anungji nenoki oang aser kin ajak nütsüng kümdakjang. Tebu, Techir aser Tanela Temeshi tenüng nung parnok baptijang. Aser ni nenok dang kechisa mela item ajak benshitsü parnok dang sayuang ta lir. Aser iba tetezüji sobaliba, sorry, spiritual, social aser political issues item ajak nung kechi südir saka arogoi tongti shilem agitettsü. Tanabuba nung Nagaland nung aliba purtem pei temeten o mejembiteter, mesüra sensaker aser tenüngdaktsü agi sünga lirtem nüburtem jenti lir. Item asoshiji arogobaji ola adoktsürji arogoji asütsüla. Aser iba tesayubaji Laishiba nung lir. Abijemtsü shin 31:8 nungi 10 tashi nung agüja lir. Tasembuba nung mapa mangurtem aser pei tepok asüngtsü asoshi, shishi lembartem. Item asoshija arogo jagi lenmang balala sayutettsü. Kechi atema sayutettsü ta asünung source of livelihood atema. Tatishitsü kar bener arudi ta nung jungdak nung tangdang atalokbatemji. Mezüngbuba nung STEP scheme by MDBA. Tanabuba nung Alcoholic Anonymous, item ajak ya aitsü. Aji sür külen arogo jagi, arogoi kodang südir nüburtem yimten mesüsür nem nung parnok ai pelena mesüra ochi mashi mapa inyaker ta asünungbo ainkar ola sangoktsütsü arogo nem tashi agüja kar. Tatemsa, ni iba o ya shia kü o tembangner, churches have every obligations to address the social and political issues as the gospel of Christ is holistic. Kanga pelar. Kü tetushi teten tangartem aser arogo nung toklanga tenzüker tajungtem aser külem lanur tajungtem nenok ajak dangi Khrista temeim salem abener. Nagaland nung aliba arogotemi sobaliba, yimten yimli aser lokti liba nung shilem magizüla ta nibo akanga kanga noktakar. India ya parliamentary democracy benshiba lima kodi. Aser parliamentary democracy kübok ta asenok ajak asoshi temzüng ozüng ka lir mali. Iba dang to asenok Constitution of India ta ajar ko. Constitution of India-i executive, legislative aser judiciary yimsü süang ta parnok nem function aser roles agüja lir shi, arogo nem kecha roles agüja mali ko. Koa, Israel indang jembir, tanü Israel ji ajidangjo, po mang boklok süra o tangar dak. Na? Asenok Nagalima ya na, timtem ajakji nibo arogo ajanga arua ta de. Hait. Nagaland Baptist Church Council lir to, Ao Baptist Arogo Mungdang lir to. Ao Baptist Arogo Mungdang aser Nagaland Baptist Church Council temji na, shitakbabo, tasamaba tanelatem bushitsüla ja, sa kechi har. Sorkar tenzüker kari ter shilem abentsü, arua pam nem agütsütsü aser item semdo amshia, Hindu limai, Muslim limai, missionary tapu balala yoktsü. Naga limabo kechi sürar. Züng nü sütaka na sen mali agi azünger lir ja. Chia chim nü süta na tebok masüng mejanger lir ja. Itemjibo merprang, at kümsha missionary yoker, missionary yoker ta. Na, jasima tanaka ka loker, nüngdak mali. Arogo ya raksa arogo ya. Assam lima ya ajidangjo. Aser tanga India lima ta ajidangjo. Yipur ya yokdaktsür to. Parnok Hindu lir, Muslim lir, shangai Ram ni bikabidi ta mashir to. Ha? Naga limabo, arogotemi, Nagaland Baptist Church Council temi longjemer Ram teyok, yi mam shizüla ta sür. Apa nenok ya arua shiba, asenok ya arua shiba, karbo tokur lir mali. Timba dang ajemer ko. Assam limabo na, parnok na, parnok yi ayuker dang to tax meshia hang to. Ajaki parnok railway connection lir, kar lendi tajung, economy tangar metettsüsa. Na, tasüji peibo jangar tema lir. Arogo ajanga asenoki tangar memenepa ta nibo. Indang. Aser Mati indang shiko, Mati chapter tatem den shia aliba ro nai shiko saka na, Mati kaket nungji na, Tsüngremi par nütsüngtem dang oar, pai parnok dang kechi sayu, aji sayuang ta shir shi, Naga nunger arogotem dang, pai sayuba sayuang ta mashio no. Taji nibo arogo ya lokti liba aser yimten yimli nung kecha shilem magizüla ta kanga ka noktakar, kanga dang pelar. Tamasa yangi sentepa lir ajak dang, Yisu temeim salem abener aser ashi amaji topic ji kanga controversial a, pai shibai sapchibo ta mamanger ka ama nokdaka kanga ka shirogo ji. Saka oda asenokji Nagaland nung alir, taji Assampur ji yuzang, Hindu Muslim ji yuzang. Parnok tamangba yimsü tinyak yim nungji oda inyaker mulung miaotsü. Saka asenok Christian jibo tekümtet ngur koda kiotsüba aji nükjidong ao ya. Taji arogo buri agi akong asenokji ibaba tashi nungji abener züner. Saka arogo kecha nung focus asü nungbo loktiji mapang yutsü nungbo nokia bilemdang ajo arogo like sentepji agi nisung ajakbo arur masü ko. Saka sentepji agi maru nunga lokti nungji shilem balalaji inyak nungbo to maru nung to ani arutsütsü to, melenshitsütsü to, ta asübaji ni aji shiner. Aser ni akong iba Nagaland nung aliba arogotemi lokti liba aser yimten nung ya akanga kanga nokdaktsüba tongtibang shilem agitsübaji ni akanga na shidaka ta shir kecha pai ta asü nungbo. Tamasa asenok yimten yimli nung inyakertem asang, mesüra lokti balala nung tekolak abenertem asang. Parnokji inyak yim ta aser parnoki ideas nung benerbaji bener marudang tamasa Tsüngremi ni dang laishiba nung tongtibang nisung ana shimba Yosef aserbo Joseph ta aser David, tena ya kong Tsüngremi shimtetba nisung ana lir. Ta aser Tsüngremi shimtetba ama tenati ano Tsüngrem dang shisatsü mishia, ajemalua tenati loktiji ani. Taji tenati aniba nungdo tamakok masü saka takok dang asü. Yamaji tanü yangi arogo, arogo ta sena süngko menarogo dang shir masü saka Nagaland nung aliba ajak arogoi, nüktzü yima lumia sarasademba ajanga, tanü asenok lenir tajung adoker. Lenir tajung adoktsü atema sarasadem mesüra bang, asenoki na lokti tamajungba nung aotsü aser asenok arogoburi aji pei agitsü atema masü saka lokti nübur ajungtsü ajak atema iba ba ya sarasademtsür. Ta aser ano, kü atemabo ni bilembaji asenok arogobur ya kanga dang important backbone ka ama bilemer. Because political leader ka bangdi, tang ya joko upcoming election ka lir ta asünung. Just because he wants to be, like, elected, he will search for a church and ask a pastor to pray for him. Aji otem metet dang ado, taji ajibo, hau asenok nüburtemi metettsü ko sa behind the scene jibo, paji yamaji work lena sarasademer lena pa election ji compete südar ko. Taji arogo jagi paji menungi ter na. Masü ado nungi ter do arogo ka sarasadem tamang agi pa noktaker do taji. Asenoki, like, arogo ji tongtibang shilem agitsü kanga noktaker ta shir ano aji dang masü. Lokti nunga ongsang, arogo purtem jagi ajak nungbosa war part makitettsü ko. Saka sentep shilem nunger asünunga, like, asenok sentep temer war külena, toklang tenzükertema, full time workertema, parnoki Deobar nü ya kong oda menteper külen arogo atema dang masüsa lokti balala atema kong parnoki sarasademtsür ja. Taji iba ba sarasademtsüba jagi asenoki ya meyangushitsür masü na, yangushitsür do na. Ta aser bo ano, serial number 1 ya shiba amaji, asenok arogo pur ya, arogo ajak ya mepetongshi aser mitongshi ama lir, aser tenati iba ba sarasademtsüba ya asenok nübur ni iba ba middle ba nungji lenidaktsür ta ni kü oji yangji tembanger kanga pelar. Yangi teti dang akangba jaliba kü tetendangertem. Nagaland nung aliba arogotemi yimten li aser lokti liba nung shilem magitsü ta asüba nung ni points ishaka bener lir. Mezüngbuba nung asenoki tajangzükji ayaka jembi kasa Laishiba nung jangja jangja dang shia lir nung koda. Arogo aser alima lokti liba meyoktepa maotsü ta Mark 12:17 nung jangja jangja shia lir, aji asenok den ni zünga memetetdaktsür, pei kidangi wara züngdang nenoki, ibaji hao ya memetetdakla ta nenoki aji metettsü. Tanabuba nung, arogo jagi teti yimli sayur, saka alima lokti jagibo tashiyim ozüng amshia angutsü. Tasembuba nung asenoki kodang anaji meyoktepdir, Tsüngremer tesayuba tatishitsü agi, Tsüngremi mulungbaji kodang mataloktsür, kodanga mataloktsür kechiyong, alima lokti libaji ajidangra alima shisatsü aser alima tenüngdakba nung sendaka lir, saka arogoji tanela aser tanela tesayuba nung ajemdaka lir. Pezübuba nung arogoji Khrista mulungba aser Khrista tesayuba nung aor saka alimaji lokti, alima loktiji teti agia nisunger tebilemba aser alima mulungba nung aor. Yangi kü programmer shiko political leadertemi aiben election atongtsü mapang pastorba mesüra toklang tenzüker nem sarasademdaktsür. Saka arua sarasademdaktsür külen do clean election do masü saka sen agi mesüra nisung jemsüda südaktsüba ayaka asenoki ajurua arogo anungji item o ajanga asenok Nagaland nung aliba arogotemibo lokti liba aser sobaliba ama nung shilem agitsü ta noktaker kanga pelar. O tetendanger aser külem sentepa alirtem ajak dangi nikongtsü tajung salem abener. Kodang arogo ta südir, idakji tain tanur tetsür tebur tebendang mali, ajak tensema lir. Asenok aikati bilemer, sentep bilemer, sentep mesüra arogo tsütsü kodang reprangdangdir idangjibo Tsüngrem o dang sayutsü ngar mai. Saka asenoki temetettsü kaji sentep nung ya sobaliba, awashi, ajemalu, taremzük, temeim, aser kati ka den yimjung nung alitsü shisatsü angazüker. Lokti liba anishitsü nüburtem aniteter aser item ajak ya alima nung yimsü asütsü atema lir. Nüburtem ochi tangatetba nung aser alima ajungtsü asoshi arogotem ya item nung shilem tajung ayongzüka asenoki angutsü. Alima teraksa yanglushitsü aser ochi lenir shimtsü ka nung shilem tajung arogoi agitet. Yimten yimli aser lokti liba nung mia toka alidang arogoi tzü shoktsü amai remsüptsütsüla. Lokti sorkar dangbo arogo dak temulung talemba atar arogoi iba nungji shilem tajungtiba agia aliba asenoki angur. Alima makmak shimak nungi arogotemi telangzükba tajung bener arutet. Anungji asen lokti liba aser yimden yimli tebilemtsü nung arogo shilem agitsüji kanga tongtibang. Kanga mener. Yagi o tetendangertem aser sentepa aliba loktibur loktitem dang nikongtsü tajung salem abener. Arogotemi lokti liba aser yimten yimli nung tongtibang shilem agitsü menüngdaker ta ni kanga kanga nokdaker. Jangja jangja lai o nung alima yimya agi na tekolak okdaktsü, Tsüngrem mezüngmeshi tesü ta kechiyong shibai kechi puroker pai aji arutsü ta shia lir nung koda. Anungji asenok arogotemi lokti liba aser yimten yimli nung shilem agitsüji menüngdaker. Hao, arogoji tzü asütsüla saka arogoji yimten yimli nung shilem agiba ajanga tesünep masü saka ano tali tebenjaba aser telemsadang adokdaktsür nung koda. Ano talisa chia jemba indang nunger nang kechi na, kechi ka nasa bena arua jembiogo saka hao, aji arogobur teinyaktsü aser arogobur nükjidong dang nung, arogobur nükjidong aji asütsüla nung koda. Saka itemji inyakerji ta aser yimten yimli nung shilem agitsüji menüngdaker. Ano talisa lanur mapa mangurtem atema teyari yoker ta shir aser aki putu nung koba arogotemi protest aoba nunger nung kümzük, yaria yimjung yanglutsü saka tang jungdak atalokba nung to kechi asü, kin pungu atema mapa wazüka yutsü atema, ayuba, kin tilabur atema wazüka yutsüdang iba nung temzüng ozüng yanglushitsü atema dang asüngnaba sür nung iba nung to arogoi kechi inyak. Arogo agi iba nung to lokti atema bilemer asü nungbo arogo iba nung to tenla do. Anungji ni amanger Nagaland nung aliba arogotem ya nüburi kanga dang tashi tulu aser nüburi kanga dang akümtsübua merüketa ajiba ka lir. Aji yimten yimli den sendaktepa nisung yimsü asüba dang ashiba masü saka arogoi tanela koma samar aliba koma bushia arur aser anidenba ajanga lir. Arogo timla, arogo jagi timla makar aser samaoba tanelatemji bushitsü atema ajaba dang shi yimsü asütsüba atema ajaba masü. Asenok layo nung ashiba amai, nenok alima tesangwa ta süra arogoji iba tesangwa milenji tsükdaker, timla makar aser sama aliba nütsüngtem atema lenmang sayua anidentsü dang shi arogoi, arogotemi yimten yimli nung shilem agia, tongtibang shilem agitsüji menüngdaker. Tanü putu tashi temetetba ola, tetoktokba ola balala nung, ola balala agi sünga ali nung, arogoji item arung ashiba atema masü, saka arogoji Tsüngrem tsüngdang apudaker sarasadema agi ajak koktettsüba arogo ka asütsüla. Kanga pelar. Debaters ajaki kanga dang junga jembiogo, kar ibo ta injang agi akar ama points yoda chidaktsü aji. Temetetba mapa tarutsü nung karbo ya social activist tesashi kar, mesüra politician, mesüra tesayur tajung karbo sa, item ti nung ya karbo sa, shora toksa ta amanger ya ni. Tanü asenok ni amanger lanurtem aika iba debate agiba ajanga shisatsü aika, tangazüktsü aika ngur litsü amai bilemer. Tanüjibo asenok neutral nung dang litsü, ni atula temesüng semer baji neutral nung. Na, ta asüba sayurba oji. Asenok tangjibo tera menerema ka agizüker amai bilemtsü, saka asenok lanur ajaktem taküm nung liyonga aodangji, tang parnoki koba otem sa shiogo item amala ya lokti balala nung tena aodangji asenoki face asütsü. Anungji iba mapang nungji asenoki kanga dang aroka aroka bilemdanga, shisadanga, jembia approach asütsüba lesson tajung agir ni ta nibo amanger aji. Ashi ama debate jibo points table atemajibo tematogo aji. Na, tang ya summarize asütsüba atema team leader nem, anaprongla nem motion against tenaprongla nemji minute 1 agütsütsü. Tang mapang lakoktsür. Maneni ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Oda tanamertemji mi tata katua taka ajak tuya shiogo saka onok kinang, onoki agütsüba points temji ken jungjunga clarify süner parnoki otra mangatet ama parnok meet nungbo kecha mangateter tarji na. Tanung onoki shinübaji yimten yimli nung onok nem tongti shilem agüjang ta asübaji government post nung onoka participate asüla mali onok nema ibaji agütsüla ta shima sü saka church tabajibo odang interest group type ka indang perspective nung ashirba. Yimten yimli nung tongti shilem masü saka arogo aser yimten yimli teka amteper aotsüba indang advocate asürba. Arogoji moral compass ka lir. Aser ano arogoji yimten yimli aser nüburtem tetsüngdang nung onir ka ama lir. Aser ano Laishiba indang ashiko Mati 28:19 nungi 20 nungji ano ken jungjunga shidi Tsüngremi tesayutsü timji nübur nem ibajibo agüjang ta ashirba. Nenoki war politics nungji nenok join sang, itemlaji join sang ta ashirba masü. Ta aji to Greatest Commission agütsü alibaji, go and make disciples of all nations ta asübaji arogo indang tamendakdaktsür jaja aor ta onoki shiner kanga pelar. Hai, nenoki angashir mangashi, tsürong nung ken tenokdaba do tao nung ya za, mi no, tao nung ya za. Ni parliament ka nung anguba, PM of India ya, Prime Minister of India maha, Picnic Minister of India ta angu na. Taji, item amaji, Nagaland nung aliba arogotem yagi kodang tongti shilem agitsü merangdi, idangji Christian atema masü, saka political church ka akümtsü di. Tarbo, tongti shilem agitsü tetezüji na, tongti shilem agitsübaji, sarasadem nung nungi ta yaritsü, shisatsü tajung sayutsü atema ashir, tongti shilem agitsü tetezüji, government chuba mala nung inyakdaksang, aji arung ta ashiba masü. Tanga religion bo mulung miaotsü, aji maha do, hanok na Christian tem ya hanok, koda yaotsü ta bilemer. Haka na tanga religion, Hindu, Muslim tem ya parnok ya bilemdar nung ta hanok ya mulung miaotsü parnok ang, koda yaotsü ta ji bilemdar do. Ta jaji, asenoki angatettsü timbaji, political party system o, harbo arogo na ya kenyongi balala, aser shilem balala. Kodang ana ya külemi züktepti na, angu aka dang shi aka mi aka zako di, kanünga mazü, kanünga mazü taji, kechi kodaka angua, kanüngjang, indang indanga alitsüla ta, nibo shilemer. Ajaki kanga dang junga shilem agiogo. Asenok ajaki parnok nem ya, let's give them a big round of applause. Asenoki appreciate asüba. Kanga dang pelar nenok pei menden nilua mentsü, mepishir. Ashi ama tejembir ajaki kanga dang junga shilem agiogo. Nenoki tanü iba ama shilem tajung agiba ajanga ya sayur. Asenok youth tema tamangba tsütsülen, asenok lanurtem ya, joko ya tamangba tsütsülen ya dang masü saka lokti liba aser yimten rem nung ya, oda kanga dang deeply engaged sa, dang knowledge ji kanga dang junga lir, aser iba amaji shisatsü political tsütsü, church tsütsü, aser social tsütsü, nenok ajak kanga dang shisatsü agi sünga pria lir ni ta asübaji angatetogo aji, nenok ajaki kanga dang junga shilem agiogo. Tanü asenok lanurtem, yangi mena lirtem, koba tsütsülen nokdaka lidir liaka against nung asütsü akok, kar ibo hao churches tem jagi yamai shilem agitsü la ta bilema lirtem alitsü akok, mesüra kar ibo külen masü ta asüba nungji nokdaka alitsü akok aji. Saka tanü asenok debate aliba ajanga ya asenok nem oda reminder tajung ka agütsübaji nibo amanger, asenok Christian lanur kaji oda asenok indang boundary ya Sunday worship ba ya dangbo masü. Saka asenoki koba lokti liba nung lidir liaka, koba tesem nung lidir liaka, asenok lokti liba nung asenok Christian lanur ka ama role ka lir, teinyaktsü. temelenshi bener arutsüba, na, item jagi role ka lir ta nibo amanger aser lanurtem ajanga temelenshi tulu bener arutsü tamang akar aji. Tarutsü nunga ni ashi ama, mezüng ashi ama, tang yangi tejembirtemi points bener arubatem to, item ajak to real life issues and challenges tem dang aoaji. Ta aser item amala real life issues temji aika asenoki ajangshi arutsü. Anungji koba ajurudir ajuruaka asenok ajaki Christian lanur tajung ka ama asenoki odang kanga dang deep discussion agia, approach tajung agia, ta aser süngjang tajung bener arutettsüsa lidi ni ta asübaji tatemsa moderator ka ama ayongzüker kanga dang pelar, suggestion ka shinübaji, ta asenok kümshia debate ya iba process nung ya dang agiyong arur ya timba ni metetba ka bo ade. Saka oda ajung nungbo sangküm sangküm nunger agiyong aodangji, round ya ana li nunga kanga dang ajungtsü ta bilemer nibo. Kechiba ta sür bala debate nungji ashi ama oji rebut asütsübaji kanga dang tongtibang, counter asütsübaji kanga dang tongtibang. Ta aser iba ajanga ji ang ni nang knowledge ji sayur na. Ta aser ni nang research agibaji sayur aser points ji iba hisap nungji ang angur. Aser ibaba opportunity ji, mezüng speakers tem yabo kangabo mangur di. Tangba round ka system ba ya dang ao nungbo, tarutsü nungbo ta suggestion kaji round ana asü nungbo nisung ajaki pei pei ideas temji pangpang ta agütsütsü, second round kaji ali nungbo rebuttal round ka. Jokoji ajak equal opportunity angur südi to ta asü nungbo debate ji ano tali exciting ba asütsü ani ta asübaji suggestion ka aji agütsür aji. Tang mapang nung, asenok judges tem parnok aji score sheet renemdar, result bo magütsü tangji saka oda tang agiba debate ba nungji, sendakba nungji oda feedback kar, mesüra bala temelenshitsü kar ali nungbo itemji ashitsü asoshi tang mapang lapoktsür, kanga dang pelar. Yangi iba debate nung moderator, asen sanaker anir lanur tajungtem, tendangtsü asoshi maongka agütsü nung pelar aser yamaji tang yangi asenok koba debate asenoki reprangogo, shilem agi ajaki kanga dang junga shilem agiogo, nenok ajak nung kanga dang pelaba lemsateper, kecha aika shizü malia, saka oda debate ta asüdang, hao moderator tetenzükdang aika dang shiogo, tejembitsü onük tajung aika dang lir. Aser itemji jangja jangja dang shiogo pa ya. Saka concrete sa asenoki issues aika detail nung mejembiaji. Ni bilemer mapang to tera tsürarasang ta kena jembitepa kazüoaji. Mapang to kanga dang, ishi niaji mapangji memeteta saka mapangji kanga tsürar asüba doki, oda jembidangji mapang aritepdang to ashiba ama aji karbo bilema aliba to ama adoker, ta asüba jagi itemji ataloka süng ta kena aji tangji jembia liko. Oda debate ka nungji tongtibangtibaji ne nai ni dang opponent ba pai kechi message agütsür iba jungjo angar külen, ait, pai point ana tajung agütsüogo, aji akümtsübutsüla. Saka iba pai langzütsü asoshi nai jungjunga ano talangzütsübaji evidence tajung benarua langzütsübai kanga tongtibang. Ibabaji kanga dang debating nung jangratemtsü ka lir. Aser that is healthy. Aser jembi shinüdangjia, langzüdangjia, karbo langzütsüba yimjia, tone melemshitsü lir, ola osen nungjia. Odang na koma tenzük yamaji dang jembibajia, aji kanga dang monotonous küma adoker aser ibaji agi impress masür judge ji. Saka Langzüba yimya nungji item ola osüji kanga dang tongtibang lir. Aser tanü nung ita onoki ajitetbaji ibaba amshimji aikati mamshiang. Aser jembidang, oda parnoki ashiba ta ashiba aji odang aiben asenoki debate aser nungji jembia adoker saka against the motion, mesüra bangla ya motion buri, mesüra pokümer, anemer, itemji address itemji amshi nung ojangba ashibo. Pai ashiba, tang ashiba jagi ta iba itemji masü, saka asenok ji tejangja parnoki agüja lir süngna, anemer aser pokümer agüja lir. Itemji amshi nung tarutsü nungbo aji kanga ajungtsü ta shisemer. Aser odang asen moderator tera ka shiko melenshi nungbo, tanü asenok debate akiba yimya ya akidang onok akiba yimya nung akir. Onok yamai na akia liasü. Ta melenshi kecha mali. 90s nung akiba do na kasa na akitar ya. Ta sünung, hao debate ba yimya ya ji odang, tapu aika lir o asenok. Taji itemji, tasen tasen bendenloka yimyaba shibo yimyaba. Itemji melenshi nungbo kanga ajungtsü ta shisemra, aser tanü idaki tanü Naga lima nung asenok jembirtemi, odang kanga dang tarok, aserbo issues tasen aika dang lir nungdang, itemji bener maro, ni aji kechibai bener maro, ta asübai kanga question sa liko nenok lanurtem. Aser idaki angazükba, aser kenadi anguba kena ina observation tayasü akoka, saka mapanga tera tsürara nenok talisa prepare asütsüba atema itemji manguasüng ta kena aji kanga dang tera nemjima bilemogo. Debate asüdang nenok kanga dang tongtibang kaji ashiba ama araksüba yimyaja, posture ja kanga dang tongtibang. Iba jagi ang asenok tachirtemjia atsür. Saka iba araksüba yimyajia aiben asenoki tang nung ni bilemer aikati aji observe süra lisa itemjia tarutsü nungbo, melenshi nungbo kanga dang ajungtsü. Aser odang ashiba ama oda onokbo jangratem dang angago, yimli bilema dang lanurtem, tanü koba asenoki topic tajung ka benaru, iba nungjagi yangi nenok ajak ken jungjunga shisadangdaktsüner. Tanü nung na koika information angu. Anungji debaters temi ya sürbo na jungjunga nendaka bushir arua shilem agi nungbo aji kanga dang ajungtsü aser shisemba ama oda nenoki tarutsü nung ano tera tasenba yimya nung melenshia iba debate ya agi nungbo kanga dang ajungtsü ni ta asüba oda kanga dang ariteba nang kena dangji aji oda mapang tatsüka kena bilem after quiz ang critics ya agütsütsü ta bilem saka oda ariteba dang agütsür asünungji item tajitetba kar onoki shisemer aser judge asüba nungji shibai metet nenoki makinetsü mesüra bang ait adobo tera masü do pa dobo madoktsüla nung adoka do ta itemji nenoki ngura bangla aji nisunger yimyako. Itemji lokti yimya aser yamaji odang ashiba ama onoka tashi mait lir, saka odang impartial, ajak justice sadang inyaka ta bilemra, saka ashiba ama itemji ajitetra bang nenoki correction sa, kecha nemjima mali, kechi bener aotsü itemji nenoki agizükang ni ta asüba, judge ka den nung shisemer kanga dang pelar. Participants ajaki kanga junga dang agiogo, nenok ajak dang kanga dang pelar, ano maneni dang asen moderator dang kanga dang pelar, kanga dang apensa o kanga junga dang lenanigo, anungji nenok ajak taküm Tsüngremi maneni dang moajangma. Ano maneni koba feedbacks temsa agiogo, item ajakji lanurtemi temulung nung yudi aser tarutsü nung melenshia aotsü bilemdi ni ta asüba iba jaka shisemer. Tang mapang nung ano asenok ajaki yongya süta aliba quiz competition jagi arudi. Tang nung asenok quiz master Dr. Sendirenla ozü küma asütsü. Anungji table setup sa ta circle iba quiz competition agitsü asoshi asen quiz master nem bendanga agütsür. Nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Sentong yanguri kü tenünga iba nung shilem agitsü asoshi, kü tenüng amshi nung nenok danga pelaba metetdaktsür. Kanga dang yongya süda ataba quiz competition tang tenzüka adoktsü. Mezüngbuba nung ni participants kaken kaken ta ajatsü, anungji nenok menden nung agi arua amentsü ni metetdaktsür. Table 1 nung, Block 3, Moasenep aser Sangyuna. Table 2 nung, Block 4, Richusen Sanwash. Table 3, Block 2, Seneppenla Talinüngsang. Table 4, Block 1, Washinungla Wapangtula. Timekeeper Mr. Imdimong aser Mr. Uchilong na alitsü. Aser asenok den scorekeeper Mr. Sengjimen, sabenya tutsü mapang agütsür. Contest ni mic. Clarity kanga dang important quiz nung. Ado kecha ka ta masünang zang do nai kecha shiba do anga kisa oi nibo. Anungji, kanga ratet rateta jangja jangja ashitsü aji participants tem dang ashirji. Mapang kümzüktsü mishini criteria ajakji zünga mishidi. Each round shia arudangji dang criteria ji dang zünga metetdaktsüdi. Saka tongtibang criteria kar, general criteria kar yamai zünga metetdaktsür. There will be five rounds, back-to-back round, bonus round, visual round, buzzer games, rapid fire ta round pungu alitsü. Aser, in each round, 10 points will be awarded for each correct answer in all the five rounds. 10 points angutsü. Aser 5 points will be awarded for each correct passed on question in bonus round. Bonus round ka lir idakji, ibaji passing round asütsü. Nai shidak shirabangla na 5 points extra angutsü. And this criteria is for the audience. The audience is expected to maintain silence. If any cases of answer murmurs or any sounds are noticed, points will be deducted to the particular team. In case of any discrepancies, the decision of the quiz master will be final and binding. Without further ado, asenoki first round ji tenzüka aodi. Jangar mejangar? Jangar di. First round ji back to back round ta litsü. Yangi envelope nung ya, randomly question ter ter set ter lir. Parnok nem shimdaktsütsü, aser parnok kechi atadi ibaji ni bang bang ta asüngdanga aotsü. Ashiba ama, iba indang criteria ji, in back-to-back round, a set of 10 questions for each team will be prepared and inserted in envelopes, and each team will be allowed to pick the envelope randomly. A limited time of 10 seconds will be given to answer each question, failure to which the next question will be proceeded. Anungji second ter agütsütsü, second ter nungji melangtsütsü bangla next, timekeeper temi maritsü iba senji next question ni proceed asütsü. I hope it's clear. Kecha confusion mali ado na? Acha. Block 3, are you ready? Timekeeper tem do, oh. 10 seconds. How many kings of Israel were there? Correct. Which country first granted women the right to vote in 1893? Correct. Which branch of AI focuses on systems that learn from data? Machine learning. Correct. Which was the earliest civilization in India? Indus Valley. Correct. What is the capital of Uttar Pradesh? Lucknow. Correct. In which sport is the Davis Cup awarded? Tennis. Correct. Which film won Best Documentary Feature at the 96th Academy Awards? 20 Days in Manipur. Correct. EMI stands for? Equated Monthly Installment. Correct. Where was the first formal school established in the Naga Hills district? Molungyimsen. Correct. Who is considered as the father of computer? Charles Babbage. Correct. Block 4, are you ready? Yes. Who gave the order for the execution of John the Baptist? Herod Antipas. Correct. Which is the first state in India to achieve full functional literacy status? Mizoram. Correct. What device is used to measure humidity? Hygrometer. Correct. Who discovered America in 1492? Christopher Columbus. Correct. The Great Rift Valley stretches from Lebanon to which country in Africa? Mozambique. Correct. What is the maximum break in a game of snooker? 147. Correct. Which film won Best Picture at the 97th Academy Awards in 2025? Anora. Correct. ECG stands for? Electrocardiogram. Correct. Who was the first Naga medical graduate? Dr. Talimar Nengdangrü. Correct. What is the name of the first computer? ENIAC. Correct. Tanü ya, ja, petepsüla Meghalaya. Block 2, are you ready? What is the name and age of the oldest person mentioned in the Bible? Methuselah, 969 years. Correct. The theme of World Environment Day 2025 is? Beat plastic pollution. Correct. Name the scientist who discovered the neutron. James Chadwick. Correct. Who was the first president of India? Dr. Rajendra Prasad. Correct. What is the name of the tectonic plate on which most of Japan lies? Pacific Plate. Correct. In which year did India win its first Olympic medal in hockey? 1928. Correct. Which film won Best Animated Feature at the 96th Academy Award in 2024? The Boy and the Heron. Correct. FCI stands for? Food Corporation of India. Correct. Intanki National Park is located in which district? Peren. Correct. How many computer generations are there? Five. Correct. Block 1. What is another name for Sermon on the Mount? The Beatitudes. Correct. Which African nation has never been colonized? Ethiopia. Correct. Which part of the human brain is responsible for balance and coordination? Cerebellum. Correct. Who led the Salt March in 1930? Mahatma Gandhi. Correct. What is the deepest point in the world's oceans? Mariana Trench. Correct. Who holds the record for the most Grand Slam singles titles in men's tennis as of 2024? Novak Djokovic. Correct. Which film won Best International Feature at the 96th Academy Awards? Full form of MRI? Magnetic resonance imaging. Correct. Who established the first formal school in the Naga Hills district? Mrs. Mary Mead Clark in 1878. Correct. How many function keys are on keyboard? 12. F1, F12. Correct. Round 1 ji kanga junga ogo. Points ji, Block 1-i 100, Block 4-i 100, Block 2 100, Block 1, 90 ta alitsü. Next round ni proceed südi. Criteria ji yamai alitsü, round 2 indang tenüngji bonus round. In bonus round, a total number of five participants will be asked to each team gradually in succession. A limited time of 10 seconds will be given to answer, failure to which the succeeding team will be given a chance to answer. The team can say pass in case they do not know the answer, and no time will be given for passed on questions. I hope it's clear. Briefing mapang dang nung yoda angateter süji. Pungu asüngdangtsü, aser 10 seconds agütsütsü. Melangtsüdir bangla ninang succeeding team dangji aotsü. Saka succeeding team ji, you should have to get ready with your answer if you know it. Har second ka dang magütsütsü. Memeteter pass ashitsü. Ta proceed süteptsü ta südi. I hope it's clear. Aser points ji, for each correct answer, 10 points angutsü. Aser passed on answer shidaktsür bangla 5 points angutsü. Aji mama tuki lidi. First, table number 1 bur dang asüngdangdi, block 3. How many hill ranges are there in Mokokchung district? Six. Correct. Name the fifth commandment in the Bible. Thou shalt honor your father and mother. Correct. Which popular pet is the only domestic animal that's not mentioned in the Bible? Cat. Correct. What was the original name of Mokokchung before British colonization? Longchem. Correct. Sungkumen Arogo Assistant Pastor tenüng pura shiang. Imlimatsüng Longkumer. Tai. Next team. Memeteter pass ta shitsü. Tenüng pura. Next team. Matsüng Inba Longkumer. Tai. Imsü Matsüng. Shidak. Last round nung ka shibetba to joko makeup pader wa ita temi. Okay. Imsü Matsüng Longkumer na ji shidaka. Block 4. Mokokchung shares a border with which neighboring district of Assam? Jorhat district. Correct. Which is the longest chapter in the Bible? Psalms 119, 176 verses. Correct. What was the first bird that Noah let out of the ark? Raven. Correct. Which is the longest river in Nagaland? Doyang. Correct. Sungkumen Baptist Church Youth Ministry nung Youth Leaders Committee koi lir? Pezü. Tai. Next team. Seven. Tai. 11. Tai. Table number 1. Three. Wrong. Answer is six. Tang mapang nung block 2 dang yudi, table number 3. In which year was the petrol pump first introduced in Mokokchung? 1960. Correct. Which is the shortest chapter in the Bible? Psalm number 117, containing two verses. Correct. Which tribe of Israel looked after the religious aspects of life? Levi. Correct. What is the traditional Ao Naga dormitory for unmarried men called? Morung. Correct. Asen arogo koba küm Golden Jubilee munga liasü? 2009. Correct. Block 1. In which year was the telephone first introduced in Mokokchung? 1965. Correct. What does Jehovah Rapha mean? The Lord who heals. Correct. Who went with Paul on his first missionary journey? Barnabas. Correct. Which district is known as Land of Warriors? Zunheboto. Correct. Sungkumen Arogo Office Assistant tenüng pura shiang. Imti Nungsang. Tai, table 1. Pass. Next, table 2. I, Imti Jamir. Tenüng Bura. Next table. Mr. Imti Sangba Jamir. Idakji bonus round ji tembangtsü. Joko round 4 nung ken total ser shidi ni? Round 3. Visual round alitsü tangji. Iba round indang criteria ya ken zünga metetdaktsüdi. In visual round, a set of five images for each team will be prepared. The teams will be allowed to pick the lot for the set of numbers of images to be displayed, followed by which the images will be displayed on the screen for each team. A time limit of 10 seconds will be given to guess the answer, and this is a non-passing round. Yabo passing round masü, pei pei indang dang set of questions angutsü. Round 1 ama dodang. Ni tang yangi nenok nem lot kaka lemzüng arutsü, set 1, set 2, set 3, set 4 ta litsü. Each set ji renema kar, visual ji. Aser nenoki iba lot ya ano luck oper nung tanga ken shimtsü. Aser iba round ya tenzüka aotsü ta südi. Visual round atema, I hope it's ready. Block 3, set number 2, shima lir, set number 2. Ashiba ama, second, iba picture ka sayutsü, aser second ter agütsütsü. Ta asütsü, no. Set number 2. Miba majunga yangi ya jangja jangja. Anüzülen front back ajaka yur. Eiffel Tower. Correct. Next. Taj Mahal. Correct. Next. English mesüra awa yilangtsü akok. Next. Barack Obama. Correct. Ashiba ama picture tesayur time jugula tetenzüker, 10 seconds indang langa to tetenzüker ta sütsü no. Aji mama tokti, asenok ajaki. Block 4-i, set number 1, shim. Set number 1. Correct. Itiben Tower. Correct. Next. Donald Trump. Correct. Table table number 3, block 2-i set number 4 shim. Set number 4. Himalayas. Correct. Next. Jama Masjid. Correct. Clark Light Tower. Correct. Next. The Falling of the Wall of Jericho. Correct. Next. Rahul Gandhi. Correct. Block 1, set number 3. Burj Khalifa. Correct. Pass. APJ Abdul Kalam. Correct. Round 3 ji idakji atemer. Most exciting round, Buzzer Kings ji tang agitsü, round 4. Criteria ji yamai lir. Buzzer Kings round is a non-passing round. The first team to press the buzzer will be allowed to name the correct answer, or maybe the wrong answer. However, the buzzers will function only after the quiz master finishes reading the question. In case of technical error, the given question will be null and void. It's important to note that each team will be given two lives in this round, which means once the team fails to give the correct answer twice, the buzzer of that particular team will remain freezed in the third attempt ta litsü. Aser points ji ashiba ama 10 points for each correct answer ta litsü ji. I hope it's clear. Kecha confusion mali ado na. Life ana agütsüba indang to clear südi. Life ana agütsü lir, anaben tai ser, joko ni nang buzzer ji ken freeze adoktsü. Na joko next question to melangtsütettsü hisap nung aji. Anungji kanga dang kümdanga bilemdang langtsütsü la aji. Ibaba nung ya question 25 asüngdangtsü, aser visual tena lir, trok lir. Ta ji, anungji first ji question temji asüngdanger no visual questions temji lir ta. Anungji tenzükti ni. Oh, buzzer ji ken test di. Serial number 1, table number 1. Kechi oda? Table number 2. 3. 3. 4. Okay. Ready? Who is the current Deputy Commissioner of Mokokchung? Next jagi aotsü. What is the official language of Nagaland? Ano ken tenzükti no? Okay, okay. Who is the founder of Wikipedia? Team 3? Jimmy Wales. Correct. Nenoki nemer lir malir, malir di. Takaji relax adang liang. Saka buzzer nunga kanga o mibila, taka nai try adjustment ka nung. Ata lizüba dang aji. Full form of FBI. Federal Bureau of Investigation. Correct. Next, what is the smallest independent country in the world by area? Two? Vatican City. Vatican City. Correct. Microphone ji amshitsü, buzzer ji amshitsü ta zao ya. Next, the Renaissance began in which country? Team 3? Italy. Correct. What job did Ezra have in Israel? Team 1? Land cultivator. Correct. How many years did Sarah live? Team 4? 127 years. Correct. Which is the largest desert in Asia? Gobi. Team 2? Gobi. Correct. Who is considered the first evangelist to the Nagas? Team 2? Kotula. Correct. Sanwa shimo trok ajak abra 01. Next, what is the primary occupation of the people in Nagaland? Team 1? Agriculture. Correct. What is the literacy rate of Mokokchung district? Team 2? 91.6%. Correct. What is the main festival celebrated in Mokokchung district? Team 1? Moatsü Festival. Correct. What is the traditional Ao Naga dormitory for unmarried men called? Team 4? Morung. Correct. What is the coldest place in Nagaland? Aji taya sir ta süji, aji magizü. Next ji, email stands for? Team 4? Electronic mail. Correct. The printed output from a computer is called? Aji magizü. Who wrote the book of Revelation? Team 1? John the Beloved. Correct. Who were the first two apostles to follow Jesus? Team 2? Peter and Andrew. Correct. In the book of Philemon, who is Paul's fellow prisoner? Team 2? Epaphras. Correct. Who was the grandson of Samuel? Team 1? Heman. Correct. Yimsem magazine koba küm nungi adok? Team 2? Team 1 na? Oh, team 1? 2016. Tai. Answer tai kaji bener talanga benja tobo kaji. Sungkomen ward sasep nung mopo koi lir? Question ya temerang nemtsüla de. Four jagi try number lir har chiji. Ano kendo, ano kendo. Sungkomen ward sasep nung mopo koi lir? Team 3. T. Tai. Sungkomen yimten chairman shiba? Team 3. Yangerjongba Nongkang. Correct. Sungkomen yimten general secretary shiba? Team 1. Subongwati. Tongwati. Correct. Asen arogo nung Associate Pastor Women Miss Imtimenla Aier. Iba arogo nung meinyakdang kechi nung inyaka liasü? CMC Bilor. Team 4. CMC. Tai. CMAI. Visual jagi aotsü. Ready? Team 4. Orange Tower. Correct. Next. Team 2. Mokokchung Clock Tower. Correct. Next. Team 4. Urban Hub Cafe. Correct. Next. Team 4. Lotus Temple. Correct. Next. Team 1. Army Memorial. Assam Rifle Army Memorial. Tai. Next. Team 1. Oh, team 4. Nagaland map. Correct. The last one. Team 1. Neiphiu Rio. Correct. Idakji. Last round ji, rapid fire round ji alitsü, criteria ji yamai lir. Rapid fire round. In this round, each team will be asked a series of questions and they will have to answer them quickly as possible within 60 seconds. The team can say pass in case they do not know the answer to save time. Timekeeper. Ni first question azüng tetenzüker, joko tetenzüker ta südi. Table number 1, ready? Who conquered Judah and took Daniel to their country? The Babylonians. Correct. What is the first of the Ten Commandments? You shall have no other gods before me. Correct. What catastrophe did Joseph predict from Pharaoh's dream? A 7 years famine. Correct. What does Jehovah Jireh mean? The Lord who provides. Correct. What does Jehovah Shalom mean? The Lord is peace. Correct. Who was crowned Miss World 2025? Opal Suchata of Thailand. Correct. What is the term for organisms that thrive in extreme environments? Extremophiles. Correct. Which freedom fighter is known as the Iron Man of India? Sardar Vallabhbhai Patel. Correct. Who coined the slogan Jai Hind? Subhash Chandra Bose. Correct. Which country hosted the first FIFA World Cup in 1930? Uruguay. Correct. Who is the only cricketer to score 100 international centuries? Sachin Tendulkar. Correct. Who won Best Actor at the 96th Academy Awards? Okay. Next. Which Naga tribe name translates to the ones who have reached their place of choice? Yimkhiung. Correct. When the River Sleeps is a novel by? Esther Rangiri. Correct. Full form of IFCI? Pass. Which is the highest peak in Nagaland? Anokon. Which is the highest peak in Nagaland? Mount Saramati. What, correct. What is the state animal of Nagaland? Mithun. Correct. Who is known as the father of Naga nation? A.Z. Phizo. Correct. Which is a significant cultural dance of Nagaland? Bamboo dance. Correct. What is the major agricultural product of Nagaland? Rice. Correct. Who was the first to acquire a car in Mokokchung and what price? Noktsarba Longkumer on 10 September at a rate of 11,700. Correct. Who is the developer of mouse? Douglas Engelbart. Correct. Who is interpreted dreams of Pharaoh in Egypt? Joseph. Correct. What were Gideon's weapons when he fought them? Okay. Next. Where did Elijah meet with the prophets of Baal to prove that God is the one true God? Mount Carmel. Correct. What is the name commonly given to the first five books of the Old Testament? Pentateuch. Correct. What is the most abundant gas in the Earth's atmosphere? Nitrogen. Correct. What phenomenon causes the bending of light around corners? Diffraction. Correct. In which year did World War II ended? 1945. Correct. Which civilization built the pyramids? Egyptians. Correct. Which country has the most natural lakes? Canada. Correct. Which city hosted the 2028 Summer Olympics? Beijing. Correct. Which Indian athlete won the first Olympic gold in track and field? Neeraj Chopra. Correct. NASA stands for? National Aeronautics and Space Administration. Correct. Kohima World War II Cemetery is being maintained by? Commonwealth War Graves Commission. Correct. The Nationalist Socialist. Okay. Next. Mokokchung Civil Hospital is also called as? Dr. Imkongliba Memorial District Hospital. Correct. The language that the computer can understand and execute is called? Machine language. Correct. What does XP stand for in Windows XP? Experience. Correct. What was Sarah buried? Where was Sarah buried? Cave of Machpelah. Correct. Which prophet made the iron of axe float? Elisha. Correct. Paul was from which tribe? Benjamin. Correct. Which wood was used by Noah to build the ark? Gopher. Correct. Lebanon was popular for which kind of tree? Cedar tree. Correct. Where did Noah's ark land? The mountains of Ararat. Correct. Who is known as the weeping prophet? Jeremiah. Correct. What was the name of Jacob's only daughter named in the book of Genesis? Dinah. Correct. In what town was Jesus baptized? Bethany. Correct. What is the SI unit of power? Watt. Correct. Round ajak tembangogo, altogether five rounds. Participants aji kanga junga dang participate süogo. Points tally asüdangji, asenok ajak ken relax sa talidi. Timtem tilaka lir. Visual round nung tali nüngsang nunger, table 3 pur nenokia meteter litsü. Mulung Imsen. Ado kechi indang question liasü? Ka banner already wall nungdo zülur, I mean, iba tower nungdo zülur liasü, ano na answer do. Ta süba ibaji technical error tera lir, yangdang menembangba na, shakbo nembanger parnok dang hayutsüba nung menembanger dang tower tenüng do na hayuji do, pang dang shia do ado parnoki meteta liasü aoji. Ta ka, anungji ibaji parnok points nguogo, saka fair asütsü mishi, tanüngba nenok ajak aoji jokola, team ajak nem, team 1, 2, 3, 4 bongla nem, 10 points each agütsüdi, ta lemteterji, anungji scorekeeper-i, ken ano 10 points each agütsü nunga kanga pelatsü. Parnok ajak nem, team ajak nemji. Tang nung ya, tangbo merenji züla maka ya nenok aji den bener lir ma lir. Pazar Kings nungdo technical error kanga dang liasüba aji asenok ajaki metetogo. Aser as per audience request, Pazar Kings ya anogon lishi nunga koma daka request ka arur. Anungji, Pazar Kings ya anogon alitsü. Saka Tenüngbo Pazar Kings ta har asenok lai lemtet saka ano ozüngji asenoki yangutsü, ano asenoki melenshitsü ta dangji. Pazar Kings saka, taka dang shitsü, Pazar ji cha timtem tilaka lir ya. Anungji, aji mezükshia agütsü dang cha menutsü mai, anungji taka dang, shinoki meta lidi, takaji dang raise asütsü. Aser ibaji bangtsübaji, yangi Mister Executive nungi Mister Obang Snep, aser Youth Director ba, aser VP ba, aser Benjong Lemla ner pezübong license teper bangtsüji. Ta südi. Anungji, Pazar Kings, aji round 4 indang scorekeeper, round 4 indang points ji joko makirji. Okay. Takaji, idar matatsü ya, odang town tsür dang alitsü. Idar atar li nungbo, aji magitsü. Microphone ji teken test sang. Table nungji yamai ayutsü metetdaktsür, takaji. Observers, I hope you're ready. For each correct answer, 10 points angutsü jiji. Tenzükti ni. Asen arogo nung mezüng fellowship ka 17 March 1959 nung tentet. Iba fellowship tenüngji kechi liasü? Sanwash? Sungkumen Baptist Arogo. Tai, Courage Fellowship. Next, what is the name of the young man whom Paul resurrected? Two. Two. Eutychus. Correct. What was the name of the high priest of Jerusalem that put Jesus on trial? Three. Caiaphas. Correct. Next, who crafted an idol for the Israelites to worship while Moses was away? Sanwash. Aaron. Correct. Next. What river did the Israelites cross to enter the promised land? Shiva. Sanwash. Jordan River. Correct. Next. How old was Moses when he died according to the book of Deuteronomy? Three. 120 years. 120 years, correct. What is the name of the island where John wrote the book of Revelation? Two. The island of Patmos. Correct. Next, who was thought to be drunk while praying to the Lord for a child? Aji magizü. Ni question temerlen dang mudungtsü takaji la südi, no? Where in the Bible can you find the Lord's Prayer? Washi, table number 4. Group 4. Matthew 6. Shitak. Sungkumen telungtet nung government office ana shiang. One. NST and Forest Department. Correct. Next, who were Noah's three sons? Three, group 3. Shem, Ham, and Japheth. Correct. The Book of Lamentations expresses Jeremiah's grief over the fate of what city? Jerusalem. Three. Group 3. Jerusalem. Tebetsü merang roma ni. Jerusalem, correct answer. What is the full form of NAFTA? Group 3. North American Free Trade Agreement. Correct. Asen arogo nung mezüng youth director tenüng aser yim shiang. Four. Reverend Lima Lemtur Waromung. Correct. Next, Jesus' meeting of a woman at Jacob's well was in which town? Two. Two. Sychar. Correct. Last ka asünangdi. What is the name of the first tool maker mentioned in the Bible? Three. Tubal Cain. Correct. Ajaki kanga dang junga shilem agiogo. Points ji. Block 3, points 380. Block 4, 400 points. Block 2, 410, aser Block 1-i 385. Anungji winner ji Block 2, second ji Block 4 ta asütsü, aser Block 1, Block 3 ta points ji kanga dang anasatsüba ji kanga junga dang participate süogo. Nenok ajak shilem tajung agiba asoshi kanga dang pelar, you may now proceed to your seats. Ni do ano madema ko ya. Paser Kings to first agiba do cancel sa dokang do. Aser audience request nung, ano ken agishitsü ta aser tang do agio. Anungji first agiba ba do joko magizang do points do. Tang agiba dong agizüka süng do. Anungji tera miscommunication ka liasü. Anungji final points iba do katir tang anguba dong agizü Paser Kings indang round nungji ta aser, points ji tally asünung, first ji Block 2, 370 points. Aser second ji Block 4, 320 points. Aser third ji Block 1, 305. Aser fourth ji Block 3, 290 ta litsü. Anungji tanü asoshi iba quiz competition idakji tembanger. Participants dang ajak dang ano maneni kanga dang pelaba lemsatepera, odang technical error ta sübajibo asenoki suita yutsü makokshi. Odang participants temi mind mesüdaktsünera asa masü, anungji ajaki tajungtiba agütsüogo, taser tajungtiba nung participate süogo, anungji item ajakji Tsüngremer sentsüwangshia asünungji dang, kanga dang pelara aser ashiba ama mejashitsü ta dang amangatar because asenoki hold back masütsü technical error jibo. Tang nung indang competition jibo, iba nungji dang tembangdi, asüng indang competition kechisa nunga lir item ajak nung asenoki ano maneni shilem tajung agitsü ta imla tadi, aser iba tang nung iba sentep tatem küma sarasademtsü asoshi, asen Associate Pastor Youth, Mr. Tiakum Imchen dang asüngdanger. Sarasadem masü dang, yagi, odang temepishiba ka dang, odang convener ya shiba ama, asenoki iboba technical errors nungji shinga taya mali, odang it happens. Taji yangji angatettsübaji mepishira, asenok ita aika renema aruba do, town nung aser asüngbo temadoktsüba ya. Anungji town nunga aika arogo, asüng aser asüng aonung dang anünga lir asünung, youth board tem ajak, asenok medemertem aika maru lir. Ta mangar ni anungji parnok ajak ja arua, ibaba nung ya temoatsü agitsüji manang lemsateper, asenok ajak mokrama lidang ni sarasademdi. Oba Tsüngrem iba mapang tajung oxygen dang sangwatsüra, ita jenti onok Kibuba manenang practice balala aser maparen balala inyaka arur külen asangsang nung Kibuba iba mulu ashi nungdem manenang onok ajak anema lia iba mapang tongtettsü aser katettsüsa nai taküm tajung moatsü nung nenem dang sangwatsür. Koba events temsa town nung agiogo, Kibuba parnok dang nungi tangazükba aser Kibuba Yisu manang tatishitsü temoatsütem jenti nguogo, ano manang asüng nungi tenzüker külen Kibuba Yisu koba events temsa nünga lir, item ajak nung Oba ne lenisüba tenüng nida, ne dang taochi aser temoatsü meshia dang onok senshia lidi, Kibuba mesenshiba tanela temeshi agi onok teti nakaleng nida, ne kabong nung onok lanurtem taküm ajak bendanga jang sarasademer, Oba Tsüngremi kechi mamulunger yimjang sangma. Amen.